my God! Jason! An aithnín tú é? Oh, yeah, Jason O'Connor then, bud. No Cora, Jason, no Cora. So, can come right away. Heart to the quick. Hey. I'll be mal. You right. Hey! Kieran will tusig brat now, huh? Hey, maar ek om tusig sniffle harder Katrina reached. Oh, Eastlam and NMT. Oh, echt latsa, huh? Sha. Chael me a job. Agus Bernie, my other gach sha. Oh. He like a malora shingert. Well, nach more on deal through, huh? Well, Kerdelo mecht hoe soelesh gezegd. Messal hartlam en off erle, huh? Vince. Nílam hain of him in or harlishe. Nu will darm dent at their shin. Nou, Brenning tussen bras as de letting. Ja, wat am heis is scaling te gaan. Oh, Stijn. Bernie, weet je de koffie aan het wordt zo? Ta machine hoe het besteedt. Nu met de waan echt trainen. Roshu, doet ze koffie? No, dat hard. I'm heis gaan de waan. Fek me hoe zo. Fun. Hoop ik het dat je niet gedaan is. Oh, hi, Katrina. Wer wist te laat? Zo, één scheel. Die date had een keer aan de Oh, één toch? Niet geschoen. Geval. Niet Kelly rohaste voor je. Skin wat steek je shootles scheel. Deed toch ze dakruchtie een groegam. O heeft een hybrid? Nou, Rita. Wat zeg ik de version? Eet. Niet toch een liggend school die wielen gooit, hoor? Come on, Una. Dat is je hart, Audrey. Kan je klakkelen, Shin? Shin wat gaat zien met de keer aan de gunne. Dat kindje. Agus zien me het. Wel, ze zijn daar zeer eigenlijk. Right, je laat 5 bomen, Shin. Dat bakelijk, Kelly. Strenach wat je gewoon simpel zijn Katrina. Tappen die eerst maar wel, zullen we maar schuppen ik bijna niet tellen. Die ook zo wat, gestompen bro, maar Shin. Come on, Jason. Get away. Maar wat zit hier, zeg Willeke? Dat je door oud like ik heb hem in een meid. Jason, wat ik kijken naar? Van nicht tussen maar hasje faad. Had de gewoon जीवन जता maar tattoo. Kan je wat Jason? Sabbel maar Jason. Maar doe een hoek die lust bedelen. Kert de air! Chance man, ik moet hadden er schak van voortak. Niet mag mee ik al de kave maken als een crash in er account. Dat is koesles ja. Echt niet. Charu Jason. Wat je hebben ze zeggen als met alles hebben wakker. Thought ik dat ik go maken tegen, oké? Haus maar tas. All right. Ach, dan gaan we laat. Kerkeloor. En dat glimmer ballert, oké? Beter gebaar dit is de car hoort te wally erin. Oké, Martian. Hier was hem heen. Tough special. Sure. Bernie. Misschien mee te wie wat snap hè? Sure. Niels kan fylde takker in de lave mensen. Dus fjärde mag alleen. Och länet sig det nere. Vi påstår för gång, skar för gång. Kontrakt det rugg boyfriend säkert. Så han var det levning bort. Det säger tärna gemacht har sig. Och så rugg jag det säger all var och gå. Här man sätter hela energi. Det är ni vårde skynda kurum. Du bäst i facker själv. Echt. Ní bhhainm sás a bheithas gur an cearta go faoi. Fhui Jason, gnne moch sé. Ní bheith sé mí dá dicach sé. Níor sé geisteach mar riomh a choileráil leis an mar agus seafóideach sin. Frig haig ar chumar be. Éiste tá stréachta. Goirle bhaile, dine bheith sé béalagait. Igam cén fágur ina sé choí. Cén pantá sé bhí buint leis. Mar nín sé chud anna cén lomsa. Ná mar sin is. Níl cíal ná rééis an is semach sin. Cheap méid go ggurch sé a chaidirh le Jason a riomh a mhail mar sin. Ja, mar is ála gur chuir. Sealat bhaile. Beidir náchar. Ceart an ceistechad. Beidir gur inis denna cén teilech ó faoi. Susie, nábí go a chéas am meála seo. Tá Jason imíon is agus níl táda ar féidir íon na faoi. Is tas a rinne. Bhí sé chun tú ágal ar réon chuoi.
Na go sin bhád níos feargur imime sin isis, seachas fána go dtí gur chuirta do bhaine as a ríis. Tá sam na fécinn tú mar sin inis. Dúr bhéil. Ní hastíí amhain focail amháin eile a chluistáhait. Tá na híl mílte a ríis. A dgan tú sin? Níor sé riomhsach máhaid. So bhain leat a rinne mé. Wathe lumsa! Wathe lumsa! Sin fá bhúil tú mé chomána? Wathe lum hain? Susan ná tá sin a ríis, Tá go gomáach an éontar as a rinne Cos a mé. tí. Dgan tú sin? Gehéile is go thomláin as do bhlíden meabhar. Is níl mise chun ligad chuis me héal an bhile orm níos mó. Susie! Sí síos? Tá tú ceart, ní me gur cúpla focail a bheith haganat. Right, cínte. Aber leat. Bhí mé sméad a bhar méid a dúirt muid réir. Right. Well, déadach éfacht mór a bheith agus seo ar mar lí bethe, agus tá job an táchtachtam. Tá sam sin úna, agus tuige mé, nóir ire. Ní dóm go dtuigean. Tá rudaí ar an saoil seo tá níos táchtaí ná nabair. Tá cínte fao seo? Ní mis se chun ligan de daine mé a bhrúthart a heile. sé mar chóir le féin a bheits mé tóga le seamach. Oh, tá brónam. Come and show ragged. Oh, okay. Hello? Oh, Sha. Oh, Kinta. Be me hála gan nóid, Carcalor. Slán in it? We've got for Carcalor? Yeah, tá brónam. Come éimecht. Right, fecha mé nach tú mar sin. Oh, Kinta. Okay. Slán. Okay. Slán. Céim fánach níon sin tusa am ceirtá suas le a héimeis. Tú go roiit gotéisiú an gacha héna roiiteach. Ach nach bhfuil head bhfuil imrí ar an fód. Má tá tú chuile chu deama mú. Agus cechis féidir lim cabhrú le, nó nach níon sin go ddíireach ceirtá ort. Ní mu sé ggurad chu cún. Téiríon níon na tehála téint. Ó fech le sé. Esach mat díle stéart agus inisim céin Jún ón deala tá chu réasa te héimeis. Tá má chá leafach na súl. Tá má fáil dáil. Sinna tarm. Céanú dú mág. Bhain bag an sólás bhuiite. Cefa nach chad an láidir is megat. Ar a frige. Cechi bhfuil head a sin. Ceasfar cechi bhfuil sama. Cechi bhfuil head bhfuil tú gairí dáil. Ceasfar frigin ceistí sé. Ó, ceist an rééisú nach dóí sinnig le ar bechas head. Tá táfar go gimocht mar áhúl. Nar a hagus a brúar a bli bitúní párans chéad deile. Am tin cín sú goid. Sin tam chaid nú go rinne chéir. Ó, díle sá réitecha. Camid fisa chuir ar dochtúr bechas head. Déo, tens go chu dochtú. Ní me gur an dochtú. Ní na dochtú na bhhaid na bhm. A tá chu súrí gimocht tá sé de mígus sin bhfuil fuid. Ó, chéarna. Rina, Daniel. éist tá mé cuata Susie, níl sin seo bhfuil. No, Neil. Bhús a cáiltí? Ní clúam. Bhí si trína chéal ar ball. Ará, sceá. Tá sa tain. Jason agus go hort. Right. Tá mé an imnich fa Rina. Right, well, mai me cad le intermissions, okay? Right. So.
Well, tá sé imi. Céad a dúirt sé. Oh, just go raibh imdí ar fut. Bhfuil tú cinnte go dasaí mar seo dhéana, Susie? Tá. Hiya. Oh, hi, Mac. So, in scale. Well, tá mar hálín sé. Tá Susie har éis ráte sa híú na gahar. Eintach. Wat is alst fin nach hol? Well, tá cinnte ach... Ach, Keert. Well, má leanam mud le seo,
Tá seansan go racha Daniel i dhéag éis an ansaíonn bhfuir le tamilnas Brenna ónas cumms go dtíana se. in áíire. Má cham témar pís níonna. Má chéann se go bhíar gí mar sin duine. Bú a cinnte fi sin meach. Chosiúir is tá cax nasa. Brenna fair plate is. Feici mar bála. Ar bhil cíns creite me. Úl má dúr a chuimna mar sin, hís méid de dianta gom. Brenn, sé héna dín si dasacha nach chu. sé. Agus ché tú ro le ráige. Well, sin an rud. Ní le sam. Hoire, cecha ar héad le téanagus Peidir fanch le chéile thna blianta. Bhí go feban héin amsa agus ag Peidir bhharní. Agus ní héan híos seall hós seall céanna tá geisteid sa bhí anna gúna achanaidir. Ach rud bhí bhád níos trom chúsí. Ó, bháide, níor na Peidir rud mar snirtirí a bhnearna? Níor na Peidir tá a bhharní. Cáta sa chéna héanaí an is bhharní. Ortaine agus é rahí na chasta sa cuiú. Agus thar rud a béile catú fiarí bhaittéin. Bú a chón goráid go róirí a do chríiste. Le go mé tú ná an rudar an seart ó wathagó. Bhí sag mai. Bhí sad. Dúirs mar leit ná ra tú gaiirí chuoch ach ní chreite mé. Ach cáil séad an is. Tóid amach éad agus goirtead. Nú scear go méid tú chuoch an áir írbí chusad. Agus an isir an ceartam. Agus úráilm sa gra méimís na cearca frí. Oh, bhfuil sa a héanaach tá mé mílsad. Tá Thomas door. So, kick an number nu. Crackáilte. Cágan airinn si bhróí webh. Mar geallar méid ebre atá gistam. Well, tá mus gnóch. Ach tá mus cópa gáidise. Brenna tá brónar na stór. Ní rá mé géirí hu dhéanamh mí an pórtach. Tá sé carca leor. Donsig meach Daniel. Tamlín óin. Agus is maiála sin a rahar meach imachta fa tamlín. Well, tá Daniel ag bargatain dlí ar ó hin. Agus má churin. Ní bharnach sé ró agwit. No. Agus má dhear an Kelly éonrad fuing ar bhálach sin. Pigam. Ó, ní sin atá geistam. Bhil tú lán cinnte faoi sin? Look, tuigim do chás go heiles go hamnáúna. Agus is do rá a héana, okay? Tá sagam. Gur míle maithe de stór, hín tíar go hála. Oh, we aim to please. Agus réon chuí, cá mé a crothú, gur fiú chuid mé bheith hart. Get hurt. Ah, come on, Katrina. Ní rá mé go mága. Ní ebre sé seo fins. Huh? Get rinne me. Fiú agus Rory imi an station radio. Tá éadart. Jesus, cinnte tá édarm. Chodal tú leis an NMT. Gluisin tú an ferrag a do glór. Níl tú ná likins leis. Tuair seans chum. Tá mé caibroir. Sin aib. Gwyl mé déanamh iirecht échartíh hir chuim? Na cin é vitú géire? Sé. Ach tá tú goil ar fór. An fian, an dínear. Ag fandach am hiocht an obair an os gur cailín óg scoile me. Tá mé déanam a dhéchel, Katrina. Tá sam. Wat céir dí an aib mar sin? Ní tú ná Vince. Níl tú ná a wacham. Gus beidir nach mai go dó. Oh well, gur míl mágat as ach an bhót am muine. Tá brónar.
Katrina, is féidir in a hacht trí seo. Mín tá mis sásta íireachta dhéana. Nach bhfuil tosa. Níl rud a bith bearlam. Ach níl samfins. Muna bhfuil tú ná scaoile leis. Ar fiúa. Ceanna linn sin. Mes tú méid go dúna ná aige. Aisling, ceanna le muiste heile. Bé creiceanna seo. Snaidim tíomháil stapatú. Brenna, is fúil am an rud rinne méart. Ní séidim gur chuirta mé mar sin. Ach, tá sam nach náró tad a dearm leat an rud a hála. No, Rory, ní áró. Ach, fós hain, ceapan gur chóir chun trí leile bhaintes. Ná réide? Ná réide. Sé bhí Slovenia. Sé fé crachas a gan éile. Ja, kid with the job and job. Well, tá sé gestam fear láras a bheit an sos gaiime thug. Sos gaiime. Héis an méid am sír hog tú hána in riile. Bó sin níl hópa. Ach má dhearna le Katrina ab leis an hon. Katrina. Well, good luck. Ó áid a lágam se teile. Actually, ní bheith ceanna behamsa. Fá? Caiime machta. Getart? Tá Susie chicken upset come here let's see vital. Oh, intach. Brenda bim kan tomorrow, okay? Ja, maandag. Agus a bheith Lachlan, bhéon buíocht tá Jackalam go dtí an stáisiún na cúpla ceiste ragart. Inis muna bhiste leat. Ní mé leat má bhean. Mar dúirt mé, bhéon buíochtíad a chach. Chúla me thu agus thug me freigar ort. Nís éislam nó ba áfilart. Ní dhear mé uair a bháin eile é. Ceanar atá sé geisteagat éirí as a teafute. Tá dlithe an le daine a chosann ar lehéid bechas agat. Idir tosa go mé chéasa agus a gghearthar go mánsaí. Cean aib go ddéireach atá plánaí rion leom. Tú gír an borg amach mar sin. Right. Katrina ní heastíon bhfuim an rud atá an na cháileach. Ní heastín nó bhaimse. Ach tá faití arm. Go te cáilte anna í. Bhín sleadahéil. Tá sé seo sácht teacair. Right. Go brán arm. Agus armsa. Hi. That's a surprise, Asha. You're so the bang of in Iristan, you fool. Can we hear it? Déidir ní aanamh gan na dramatic a bhí goin in Jomhríide le bheith fear nach leat. Yeah, tá sam. Tá brónar an frí sin. Tá níl orta tá an locht. Cá míid bheith cúmach an seo, tuigeann tú é sin nach tuigeann. Yes, tuigeann. Look, réanos cheapan go cheapse a hartach just tú si bhála. Rud a bhí fear. Oh, come on, na bí mar seo. Tá ná na chaile gom an seo. Má aon lili amach. Níla me géirí a bheits a riacht agus nach feiceú mé an lán a ríis. Tuigeann tú é sin nach tuigeann. Yes, tuigeann. Cuireann tú gomra um sách minice. Rian, Tá brón orm.
Tom Brandon gur géala seo, sinna méid. Ja, tá burt aán. Tá go. In seoigh méid é go lua. Níl an tam ceart fós. Agus leat a tána géirí bheith. Tá go fé sin nach chuil. Ceirta bhaid? Hína mé ráitis an methir. Agus? Dúir tú go seaáiliom. Sin solar is an gur díaltú mo bhaach. Ach níir sé gceistab mar riomh go rá leis. Cifá greiting focalas de bhéal? Cur ceistar haig. Dúirt mé leis é agus le Angela. Is forstúir dí rá. Ceir smaoine tú rud mar sin sa géadáit? Ní mé is smaoine air. Tháinig taig chúms agus bhagar séram. Ó, ja. Sin éarna, Jason. Ach nach tusa an ceanna tá mórálach. Fuoi leanamh nach rá sim de laid agad an go dtí gúir amachar sé fáháis. Laid na rial me friggin díal. Creid cibéro a heastíon sweit. Ach tá mé ginseacht na fearne. Nis. Rinne mé an rod a ddír tuairm. Ránna mé hosa seachs mé iad. Agus tasúla agam nach rúil sé róháil go seasamhlum. Mar I gheall tú. Le tú fós te Daniel? Tuige nach main. Ó, níl sama. Pintaig. Ó, beidir nach bhfuil clufa hart fós. Daniel McLaughlin, tá méid ad ráháil faoi alt a trí. Is teachtá siúlaid? Den bhile omcheantaí neamhharafach ní ag nó go seachtainna an duine. Is ráis can sé sin orta bheith. Marall ar anionsaí ar dionú ar duine Susie McLaughlin ar an chuigelag de Ibran gáhíle sa Tá bhí seafaideach níála me sé sin. Ní gáid éí a ráman na míle héine ach ein rud a dean tú, tug for sí sa scrífané I daise. Ní féidir le seo dhéana. Leonard. Adias. Adias a dúirt ma! Bech a seo mór agad mar sin. Ach ní hiúr tú na cosalat. Gapan tú náí a go féad leat mé cheantú as mar nach neána me chuir be agus nach bhfuil fíine sin begus in ile. Tá fíine se agam. Tá bloody fíine se. Tá ráidir agam ó duine a defhnín gur tusa a donsaí an ihe sin. Jesus. Spring ar fád atá agus is mátá a gíal. Tug amach é lads. Susie! Go bhí me dá seo dhéana árám! Susie! Cadw ni mae'n lach ma'ch sy'n siarad.